Huria ni Tuhatta, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni mingguta sadarion, ima minggu Advent na paduahon, doh topik, pauli hamu dala di Jehovah, atong tapasonang ma, Maredde meditasian buku Ede nomor 510 ayat 1 ayat 3. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia natmo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dala dibana, namar hureta di halongonan, Jehovah do guarna, jala marolo polo mahamu di jolona, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang,
Nama dok moleate do hami tuho, ala dipabotokon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu do sugut langit do hotano. Alaina hoddo anggo hatam ro di saleleng ni lelengna. Akup ni iko patar do sugut saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Saya si maroham dihami. Pahot maruhan ami marhaposiao di hatam, marhite-hite to di perbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas niro hami paimai mahonho, jala asa dapat hami hangaluan na suara suda. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 41 ayat 2 dohot ayat 4. Patik ni dewata di minggu Advent na padua honon, ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jehovah dewatam, ninna dewatata, dang jadi marakup au bainomu dewatam. Dia do lapatan ni i odo. Ikonu biar rohatna, jalahu molong, jalau pos, mida debata asa mida nasana adong atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata alit Tuhan debata saya parbubudan maulah marede mahita siap buku de nomor 165 ayat 2 dohot ayat 3. Tatopoti madosat tadi adupan ni debata martangiang mahita ale debata nami nama rasiroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa
alani ido ubahin upasirep hami diri nami sedario di jolom jala hupar hatopot hami tung na jodoh hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami siat jolom alani dosa nami i aidang dihalo mohon roham hamatian nyak kapar dosa alai hamubau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hage duhon nami dohot pangalawasion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panidangion dot hagugon ni tod di parbadia asa terapul situ turohan nami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapo di guarmu nabariai amin. Baga-baga ni di bata taringot hu hasasan di dosatta satok kido hutadi konho alai papungu-pungok kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang tagad di parpiar ni murukku hutabunihon bohikku satok ki maradopon ho alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiakku ho ninna Jehovah sipalua ho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 467 ayat sada dohot ayat tolu. Epistel di hari mingguon ima nanienet sian Yohanes sada ayat 10 sia saha ro di ayat 20 lalu tajahama marsikat sorin disuruh Yahudi sian huta Jerusalem ma akamalim dohot halak lepi manuku si Yohanes aise doho gabi on ma di hati dakon gabi di suku nasida maibana atong ise doho si Elia do ulaning jadi dokma dangiau panurirangi doho dungi dia lusima dang
dungi ni nama suara ni nama jojo di halongona doau patigor hamu madalad ni Tuhani songon naung nido ni panurirang Jesaya. Jadi dio nasida manukku ni mana buasa madidihon ho somanang Kristus ho manang si Elia manang panurirang. Ibana doi narosia pudiku na hurang tama doau makar hari tali ni si patuna. Ima sahakna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalana pioksa. Amin. Marede meditasian bukwede nomor 277 ayat 1 ayat 2. Tidakon maha porsiao tai songon na hinatidakon ni dongatta sa porsiao disadok portibion ra mahita madok au porsia di bata jauba idu ama parguna suatu dusan natumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sesadai imana dibuon si Maria naga begabia siat todi perbadia adorang suhabuhan ido tuhata atu mau nabirnit di panghuman ni silatus nama tetar pazal do ibana di hau pinor silang na tua tubanu turu dung ditanom namula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo laudul tu siamu ni debata Jehovah amanai parguna suatu dosani di sime mana pai mangulak soko tutano on manguhumi halak na mangulu doh namate au porsia ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopannya la Kristen akan nabadia doh desesani dosa doh dia taina mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate doh dia ngoluan na suara sudah. Korsian ina para hari Kamis laus diuduti ma korsian kor ama.
Tabi gema tikting namasa di Huriata di Minggon tanggal 8 Desember 2024. Naparjulu naneng marbagas tik-tik paduahon naeng majalo pasu-pasu pabagatson ma Victor Berto perlindungan butar-butar anak ni amang baktiar butar-butar nahinan tubuh ni inang resi borusi matupang ruas ni HKB Pasar Rebo Resort Pasar Rebo Sian Huta Grand Nusa Indah CC Pitu nomor 35 Dohot Orwana Bella Rebecca boru manurung boru ni amang tupak parulian manurung tubuh ni inang Rospita boru marbon ruas ni HKP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Haji Bain nomor 40 RT 5 RW Onom Kelurahan Kelapa Duetan Uik Pitu pamasu-masu di Patupa hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 di HKP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo masuk pukul 8. Na padua ruas na pida. Mulai sadarion pida huria do keluarga Estron Sidabutar Elita Estenia boru panggabean pida tu HKP Ciledug Resort de Timur Distrik 20 Deboskap inganan nahian di KPAD Cibubur Jalan Kumis Kucik Tolu RT 10 RW Pitu nomor 27 Kelurahan Cibubur Wikwalu. Na patuluhon padiyon nabadia. Sadarion Minggu tanggal 8 Desember 2024 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do padidion nabadia tu aka poso-poso yang nakon ni ruas ni Huriata torop nasida 14 halak ono bawa waluboru. Na opapaton padidion nabadia dohok makatidakon haporsian khusus. Sadarion Minggu tanggal 8 Desember 2024 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do padidion nabadia dohok makatidakon haporsian khusus turuas nama gudang. Napalimahot Dewan Kononia Sekolah Minggu Jumat tanggal 10 Desember 2024 Natal TK Prateka masuk pukul 10 pitu WIB. Sabtu tanggal 14 Desember 2024 Natal kelas sada 1 kelas tolu masuk pukul 10 tolu WIB. Sabtu tanggal 14 Desember 2024 Natal kelas 4 1 kelas 6 masuk pukul 10 pitu WIB. Parminggu sekolah minggu masohok ma duksidung Natal sekolah minggu masuk mangmuse songon nasomal di hari Minggu tanggal 10 sia Januari 2024 gabungan. Napa onopot Dewan Koinonia Seksi Sosial. Tabuan madi tangyakta akar ruas ni huria na dibagasa persahito songon noktar sura di tikta. Napa pituhon panitia Natal ama ina HKP Cibubur tahun 2024. Sadarion Minggu tanggal 8 Desember 2024 duksiduk parmunggo pukul 10 WIB patu panitia Natal ama ina do latihan liturgi maringanan di GSKM Gloria Lantesada. Napa waluho subangan syarruas. Tajalo do subangan syarruas ni Huriata ima napa tupaho pengecetan dinding tembok keluar gereja do sekretariat NHKP sian keluarga situa PMT situ Morang SE AK MSI Inang Burtabunan SE AK Wik 10 doho keluarga DG Tambunan Borhutapia Wik 10 melihat tema di pasak huria tu keluarga nang manupahi tuhat tama nama masuk-masuk napasiaw buah-buah kobar tu program kerja ni huria tahun 2024 marhita tiktingom pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasa bema pilihat tau tu huria manak tu situa wik be. Napa 10-hon majahatona sino di godang HKBP. Tona sino di godang pauno 17-hon HKBP tanggal 8 tanggal 2 tanggal 8 Desember 2024. Madapoton na pinarsangapan sude ruas do perhala do HKBP di nganan nabi.
Tabi madihamu di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria. Amen. Mardongan roha mauliate tu Tuhan debata doho las ni roha siat Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di patu pa Huria do sinode godak pauno puluh pituhon mamuka sian ari Senin tanggal 2 Desember 1 Rodi hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024. Namaringanan di Parhutan Seminarium HKIP Sipoholon Tapanuli Utara dohot hari Minggu tanggal 2 Desember 2024 ima pelantikan di Patupa di HKIP Pia Raja Tarutung. Dibuka do sinode godangi marhite ibadah dohot ulaun nabadia na didohotan ni 1786 halak torop ni ruas ni sinode godang rapon tamu narosian gereja Tanzania Ima Amata Pendeta Dr. Elmerik M. Kinembe, Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia PGI. Ima Amata Pendeta Jelkin Pris Manupti, Songoninang Amata Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan. Dohot aka udangan naro sian pamaretan Kabupaten Tapanuli Utara, Toba Samosir, dohubang hasudutan. Mardala do sinode godangi di bagasa dame, uli hasadaon do sonang niroha na sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasa todin rohamuna. Dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus, dohot hasadan ni todi parbadia marsitutu do HKBP pai paruan padan hadirion budaya dohot hatuan ni pangulauna ruas dohot institusina patuluson ulaun pajon di debata turia na di Portibion. Di bagasa roha mauliate tu debata sadok ruas ni sinode majalo berita jujur tahun berita pelayanan ni Epors HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Nama kakam laporan pangulaun Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, dohot Kepala Departemen Diakonia periode 2021-2024. Songoninang sian ganup Yayasan Lembaga Badan Komisi Komite Tim Dohot Pangulaun Sude Pareses di HKIP. Sinode godangon imagabe sinode godang periodisasi di HKIP di Patupa do pamiliton tulaun ni sadok HKIP periode 2024-2020 lalu. Ima nama milit Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakonia dohot 32 halak Pareses distrik ni HKIP akama ulaun ni HKIP na terpilit di sinode godang 2024. Na parjolo Eporus HKIP Pendeta Dr. Victor Tinambonan MST, Sekretaris Jenderal Pendeta Rickson Hutahayan MTH, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldarton Simbolon Demin, dohot 32 halak Pareses guarna terlampir. Tabuan ma ditangyakta asa tulus nasa haputusan di sinode godang pauno puluh pituton HKIP do sude ulang na terpilit mangulahon HKIP periode 2024-2020 lalu di pargogoi jala di parbisuhi tuata lao mangulahon HKIP songon anak mata do pamatang ni Kristus tu 4 tahun naroon asa gabi pasu-pasu HKIP tu lihat Portibion dohot hasangapon di debata ama anak dohot to di parbadia. Simanerum HKBP tanggal 7 Desember 2024 mardongan tabe dohot tangyang tanda tangan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKIP 2021-2024. Songonima tikting ni mingguta sadarion aka tikting na mangihut boy matajahan nadong di warta.
Kor sian week 12, laus diuduti manon sian week 2.
Marede mahitasian bukwede nomor 30 laos tapasahat ma peliata.
Dameni debata na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom madihita saluhut na. Amuak kamang dotamuak kainang nunga upaujuk kami ulaw nami di HKBP Kedaton Resok Kedaton na di tanggal 24 Novemberi ala nunga masuk masa pensiu kami. Jadi nuaing namulak behami tu Jawaon jala tinggal saunari di Cilengsi terdeudo sianat tuson alai mahoroa ikut tusod dohami marhuria alani di minggu nasalpu nunga masuk kami muse haruar bongok muse tu huriaon na di hari minggui jala gabi songon ruas mahami tangyako kamuma ate ka amang dotamo kainang asa ruas na burju hami itu ngatongan ni huriaon wasa hudok tangyakon hamu gabi ruas na burju idu ate sudi ruas ni huria ikon na burju do mangulo itu hatai unang dung masa pensiun gawe dang burju ikut toktong do burju marhuria te alani di persaurat tajikion oras madihita sasudina berita nauli hatani debata di minggu advent na paduahon sadarion tutong-atong-ata tabikima saringarni suarani panurirang di saya bid 20 mulai senai sada sahatu ayat 5 songonom ma didok disi apuli hamu bangsoki ninna debatamuna hata apul-apul madok kamu turohani isini Jerusalem jala juho kamuma tunasida nunga marujung parukilonna ay nunga salese dusanai ay nunga di jalo sian tangan ni Jahuba silopik dua sikak ni saluhut dusana suara ni najuju di halongonan paulihamu dalan di Jahuba patigorhamu diadaran dalan balubung di debatata ikon guhad do nasarura jala parijitun nasaduluk doh butul-butul jala gabi nahornop do namarnako tuat jala gabi rura tanggurung ni duluk jadi patarma hamuliau ni Jahuba jala sange nasa sibuk marnidasa ai pamangan ni Jahuba do maddok ido sahakna hamuna huria hinaholongan ni Tuhatta nunga masuk kita ke minggu advent na paduahon dia do parasingan ni advent parjulu paduahon patuluhod do paupaton cara khusus di advent na paduahonon ditugihod do hita lau manada kesetiaan dan kasih Tuhan. Ido apala topik na macai arga odol honon ni adpen na paduahon. Jala diihot doho tema pature dalan ni Tuhan.
Hamu hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Taboto do sungod dia bangsa Israel ikon honauhum ni di bata. Ala nunga ditarikon na sida di bata. Iko pola terbuang daun na sida tu Babel. Susah ngulu na sida. Menderita na sida. Adong do padapok niya nasida hati hai nunga ditarikod di bata bihita. Totudo molo dung ditarikod di bata gabi adong pikiran manang gabi dihilala nasida ma pabua hasusaan nama Jabbar do nguluna. Taboto do songod dia hinahacit do inabirni ni pakilalaan na sida na terbuang. Alani ido sai di parsita rohana sida do. Songod dia do na sida sa gabi boy mulak. Malua sian ragam ni hasusaan dohot penderitani. Laus ido gobaran ni ngulu ni jolma. Molo diuji jolmai manadikon di bata. Ragam do hasusaan na ikon adupanna. Ikon hilalaon na. Tagamod do hamua kanongan. Kena hinaholongan dipakilala atta ala ngadauhi tasyad di bata ragam kasusaan na mungkin tak adupi tak alami tahilala do songod dia bernik niya kaparsahiton tabereng do songod dia warta jemaat nasay toktong paingotok kita mamereng akadongata na marsahit. Ahado tagamon pergumulan rohani nasida saunari. Setungdo dihilala nasida, Tuhan tidak adil. Nunga ditarikod di bata nasida. Alai hamunak kadongan los disido naik tabereng bahwa kesetiaan Tuhan itu padonganion do parsihohoton ni di batama kaholongi bangso na pinili nai sian awal jala terus menerus do dihaholongi Tuhan tanah sida nakpe bangsoi manadikon di bata. Tabereng do peranan ni huria songod dia lau hadir. Tutonga-tonga ni akadongan na marsahit. Itu menunjukkan bahwa Tuhan itu ada. Tuhan itu hadir dalam penderitaannya. Mangalehon pos ni roha jaminan na donganan ni debatado na sida. Nakpe di bagasan parsahiton naposa. Alani do hamunak kana hinaholongan. Tugas gereja sotung makalupahon ulaon diakonia. Bahwa Allah sungguh-sungguh bisa hadir di tengah-tengah kehidupan orang yang bergumul. Ido nani dok ni dohok mamuse makan apa kita ngatuna konsumtif begudang naik tabereng ima zaman natahadupi partikiat tasaunari buido ganup rumah tangga terbeban
alani akka pesta-pesta Natal di partikiata saunari. Hape akka mataho do pendapatan na. Bahkan busa bingdo dak sesuai dohot harapan na di bulan Desemberon. Romusema berdering telepon syakitaan akan atoras. Tak palay bangido niyan, buase hak doa mo kaya nakukuin na. Marpikir kita muse. Aha masih benokku. Tagamod doha mo kamang do tamo kainang luja jala sorak pikirata. Alani suasana nakpe sa sitong na mulai Desember kita sudah diajak untuk bersukacita. Ay nga roede, hai dunia bersorak lah mulai tanggal sada. Bahkan duka bis tanggal 20 pak ujuk tau perhuriaon ngay torro huria maniktikon hari Senin. Bajong-jong gaba-gaba perhalado do pungwaninahan. Ete do akka punga kur ino naneng dohonon na. Jadi suasana wadi tugihon naik tulas ni roha. Alai bercampur tu suasana na sangat berat. Tarsongoni do kondisi ni bangsa Israel dihabuangani. Alai Roma hatani panurirangi madok apuli hamu bangsoke. Apala apulapul naubalga. Tuhan tidak memperhitungkan kesalahan kita lagi. Nunga salese dosamuna. Pola idok si dua hali lopik nina. Sehali kita berbuat dosa, 2 hali Tuhan tai mengampuni. Bayako kamu. Irasongoni mana yang donon ni hatan itu hatta diso. Ima tadani cinta kasih, holong ni roha, kesetiaan Tuhan melihat umat pilihannya. Jadi alani hamu kamang do tamu kainang unang ganggu rohata. Pos marohata bahwa Tuhan akan selalu hadir dalam kehidupan kita, dalam pergumulan kita. Di pamonang Tuhan taido hita lau mengadupi sudiaka persoalatai. Ala tabereng Advent apa 2 hon manang Advent minggu-minggu Advent. Saya ditugih do ita tu 2 hal perjulu marningot naung rodo tuhatai di Bethlehem. Alai laus taingok ma napa 2 hon Tuhan akan datang naik rodo ibana ari paruhuman ari harorona nabalgay. Alani ido ikut saya toktong marsigorgor hapor siawata songon pargalak ni lilin na 2 nak kiningani. Jala ikon saya toktong hita marningot alana rodo ibana ama si paradioku. Idok dison pature hamuma dalan di Tuhan. Taboto do hina rikot do hina dinggan ni dalan na mulus. Hami na di Lampung nasa lilingon antara Lampung dohot Palembang ikut dala na may onom tupidujom. Jala madalani na gudang
Tadok maju bajing loncak doa kasih habiaret di sini. Alai dung denggan dalani di pature apalah tung sudi akka duluk akarura saya medus mai daun sahak tu Palembang. Nai tempuhian onom 7 jam sonari cukup 3 jam. Asa sahak tu Palembang. Mulus dangadong nasudingkan. Nang ikut songonido para diota dalam ni Tuhan lau masuk tu bagasan rohatta. Pai mai mahon harorona manang sadi hari ikon radi todita managam haroronai. Na dua halomma macarikot di namarat fen hita saunari. Dia yang sudah datang dan dia yang akan datang. Mari kita sambut dia dengan sukacita. Alanau takasdo jupangan hasesaan ni dosa hita. Jalanok pinaluan itu hatai disido hita dimampuhon lau pature perdalanan ni nguluta. Kamang do tamak kainang molotung nasalilingon. Saya dong akan nahurang dengan dia kaparsauran di paralealeon, dia akan namar tetangga, dia akan namar tutur, adong marnakot tuat. Nuaing inilah saatnya tapature persauratan adinggan. Asa tuhatai hadir ro tutong-atong-ata. Taingok madakya tuhatta hadir di tong-atongan ni kehidupan na selalu gaor. Dakya hadir tuhatai. Alai dia mau hadir dalam hati suasana yang tenang. Alani na pay may mahum mahitan waing diharoron itu hatta na pa 2 halihon. Mari kita sambut dia jalatadok Maranatha na Roma Tuhani sayradima alito diku managam haroronai. Molo songonido marlapatama pestata manang parningotan di Advent na padua honon. Amin. Martangia kita. Mauliate di hole Tuhan nami. Sian asi do tolong ni roham. Di paingoto do hami pabuahodo Tuhan nasitia dohot na makaholongi hami. Nakpealani dusa nami ikon sipata hona uhum jala hona toru hami dau siako. Alai rodo ho Tuhan tutonga-tonga nami papatarhon holong ni roham doho kesetiaanmu tu bangso na pinilikmu. Mauliate ma rohanami di ho Tuhan nami. Ala setoktong do ditatap jala di ngoto perdangolan nami. Mauliate ma di ho Tuhan naung bulus manesa dusa pangalasyon nami. Di paingoto koma tu hami saunari. Asa toktong huparadi hami diri nami. Manang sa di hari harorom asa tinggan bongot ho tubagasan roha nami jala hujakok kami ho Tuhan. Tuhan nami hubok kami ma ditangiang nami ditikyon. Aka dongan nami na di bagasan parsahiton. Urupi jala paluan na sida Tuhan, unang paloas na sida tergugut ala ni parsahiton
na nialaman na sida. Alay sa pamonang manasida Tuhan, jala hadir ho itong atongan ni ngulu na sida, marhite kehadiran ni Huriam. Tuhan namilah subuh kami ruas ni Huriam na naing marbagas. Baima parsaripeo na sida Tuhan, ripe na masihahulongan, keluarga na makabiariho, jalaga besiti ruon tujuluanon. Songonima di bagasan sadarion naing cakonon jala pasahatom muma padidion na badia tunasida. Asa gabe dohot hinokop mo nasida Tuhan, kaya nakon nami alani jakom manasida gabi warga harajaw mo dito nga tonga ni Portibion songoni nang panian dingulu na manoktongi. Tuhan nami laut songoni ganup hami na bergumul alani akka ekonomi patuduhon Tuhan dalan natama nagabi hanguluan di ganup hami na bergumul akayanakon na huhirim hami naung ikon marbagas niyan alay sahak rodi tikyon dang jupang dope dinasida patubu dinasida roha asa malungun jala masihol songon hami akan atoras na makirim ang kiat gabi marsaripe yanakon nami tuakati kinaroon patuduhom majodoh na tama tunasida na makabiariho asa tung lam martaba las ni rohanami songonima aka keluarga na bergumul sa rodi tikyon na sojupangan dililiti adorna do penasida patuduhom matuhan jala patupa silas ni roha dinasida ima hasosorang ni anak manang burupe asalam martabata balas ni roha dinasida songoni nang diakana toras pe nunga hubigi hami Tuhan hasil nauli marhite-hite sinudi gudang say pasu-pasu matuhan pimpinan ni Huriam na terpilit mulai siyan epurus sa tuaka preses asa gabi jolma parmahan na burju na sida marmahani ruas ni Huriam manugihon sa luhut hakabipi tudalan lomo ni Roham Tuhan nami songonido nang ditonga-tonga ni bangso nami dinaw pinatupana pemilihan kepala daerah serentak di seluruh Indonesia. Saluhut akan aku terpilit ang giyak ma saluhut na sida Tuhan na sa toktong mangargahon hasadaw di tonga-tonga ni bangso nami. Na sa mangargahon sungod dia hinaarga ni keberagaman di tonga ni bangso nami. Asa ang giat marhite-hite kepemimpinan na sida dito gihon bangso nami tu masyarakat na adil do sejahtera. O matangiang nami Tuhan. Upasa tamion di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita nomor 44 mamukasane sada laus tapat sahak ma pilihan paduahon dohot emplop tu Natal.
yakon ma peliata, ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haruruan di saluhut siloleo na dinggan, dot na sauli basa na mauliutus. Upasatami ma siya na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasupansu may jala ramoti, asa operasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo dito nga to nga ni huriam doho di Bortibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti to dim, asalam hutad dahami, gudang ni sileo-leon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa South Malomo ni Roham, di Banua to ngaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa daron hanguluan siya pari, sa madusa nami song panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami to gihot to pangudjunan, palua mahami siyan pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho, jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho, jala di pasauron ma damena tutodim.